ఈ కొలు చేసేచో దేవోరా, కొలు చేసేచో దేవోరా, దేవసో кагая гор. Як нам той горе же приступити, як нам той горе же приступити, коніченьки дей напоїть. Вийшла молода з хати, дійшла до колодязя ж воду брати. Взяла коня да напоїв. І взяла ж коня да й напоїла, взяла коня за гривоньку, де й повела води ригиноньку. Взяла же коня да за повода, де й повела да до жолоба. Дала коню йовеса сена, сама пошла на посадище. Хорошо. А потым што было далей? Што далей? Заспявалі песню. Ну, вже звери близько. Вже чиняють, да в хату, да просяться, да замукаються. Как багато людей вас, а наша хата мала, а вас не всі не влізуть, не помістяться. Ну так собі, гуляють. Знаєте, ще. А вони кажуть, то вже буде десь сісти, то сядемо, а десь то будемо і стояти, будемо вже пустити нас в хату, то вже пускай вже в хату йдуть. Та хата молодой була, так? Ну, молодої вже. Мгм. Да, вже придані, знаєте, придані, ті, що за дівкою. Ну, що з її руки, нас кажуть, з її руки, це свадьба. То вже поють, що діву свахи. Приїхало к нам три свати, да всі вони каліки, в одного лиса голова, а в другого крива нога, а в третього рижа борода. Це до сватов, так? Да до сватов поїть, вже ті є. Дівочі є, А, хлопечом, дівочі, хлопечом. А ті садяться за столи, да вже там будуть, мов, потрошку вип'ють, да будуть поїдять, да вже воно посміхається ті, а ті поють їм. А діви свахи волочилися, що по пояс намочилися. Чому свахи не співаєте, чи голосу не маєте? То дайте свасі качана, щоб вона з'їла, тому повеселіла, на весіллі нам запіла. А свахи попили, поїли, а весілля не запили, то щоб ви понімели. Поють. Таке поють. А як на голосі не? На голос. Зараз запою. На голос як. На Ісус всі знають. Да. Да приїхало к нам три свати, да у червоних калеки. В одного свата да кривая ж нога, а в другого свата да лисая ж голова. Ох, а в третього свата да рижая ж борода. То по лисой голові буду молотіти, а кривою ж ногою жари загребати, а рижою ж бородою печку подметать. Интересно? Так. Ну, пої ти вже тим жениховому роду дівочий род поє. А вже попоють вони гете, ти є трошки вже женихові. Мо по 20, мо хто 100, а мо хто 50 випив тої горілки, да вже та сваха возьме свічки, встане за столом, да встане, да каже: "Батько і маті, вся родина в хаті, благословите весілля нам заспівати". А вони вже кажуть той роду: "Нехай Бог благословить". А вже женихові поють дівочому роду. Да наше же тихее, да наше же веселее, веселее. Ох, а свахи же глухие, да не чують, бо сватами ж ночують. Коли свахи да сватами ж да не ночували, то б ви добре ж дочували, що наше весілля таке веселе да хороше. От таке поїться.